بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай мархана дарсаш дара вай хьадахьаш. Тахана вай дуьйцур ду закатул-фитр лаьцна. Закатул-фитр олу цунах, марха достарна луш долу закат. Нохчийн маттахь аьлча, вай сахьаш дахар олу-кх вай. Ацунах лаьцна дуьйцур ду вай, хӀунда аьлча марха дестина ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Ӏийд хуьлу-кх, оцу Ӏийда дийнахь бусалба нехан самукъадолуш де ду иза. Цундела цигахь луш закат ду. ХӀунда луш ду дуьйцур ду вай, цуьнан Ӏалашонаш хӀун ю дуьйцур ду вай, хьан дала деза, маца дала деза, мел дала деза, шадерг а тахана хьахдийр ду вай. Закатул-фитр, цуьнан Ӏарбийн маттахь закат бохург ду, закат ат-тӀахӀарат ван-нама олу цхьа хӀума цӀеналла ю-кх иза. ХӀума дебар ду и, кхиар а ду иза. Иштта маьӀна дела цигахь. ТӀаккха шарӀангахь закатул-фитр, закатул-мал, закат аьлча, луш долу, даьхни тӀе луш долу закат ду. И закат деллачу хенахь цо даьхни цӀандо дела. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم. Ахьа хьаэца церан даьхни тӀера сагӀа, заката, церан даьхни уьш а цӀанлур болуш, церан даьхни цӀанлур долуш, уьш а цӀанлур болуш аьлла. Цундела закат лугӀат тӀехь, Ӏарбийн маттахь долу маьӀна тӀера гена даьлла дац шарӀангахь долу. ИстӀалахьангахь, шарӀангахь цуьнан маьӀна заката, вай ма-аллара, даьхни тӀе луш долу, хьайн даьхни тӀе луш болу, дӀалуш болу барам бу-кх иза. حق معلوم، حق مخصوص من مال مخصوص إلى فئة مخصوصة олий, ШафиӀи мазхӀабехь болчара чӀогӀа дика таӀриф яьлла цуьнан. Закати, хӀинца закатул-мал дуьйцур ду вай, дуьхьал боху вай. Иза цхьа даьхни тӀе луш, цхьа даьхни ду иза, цхьа шарӀо билгалйина цхьа тобанна. Закатул-фитр аьлча, и закат ду хӀара, делахь а муха, марха дастачу хенахь. Марха дастарна луш долу закат ду-кх хӀара. Иза цуьнан Ӏалашо хӀун ю, марха кхобуш волчу хенахь, стаг марха кхобучу хенахь, цуьнан мархана тӀехь кхачам бацарш хуьлу. Эрна къамел хила там, дина хила там бу цо. Мегаш доцург лелийна хила там бу, мегаш доцург хьаьжна хила там бу. И марха кхобучу хенахь шен хила боцу кхачам бацарш дуй, уьш нисдеш луш ду и закат иза аьлла. И цхьа хьикмат ду цуьнан. ШолгӀа хьикмат ду цуьнан. Мискачу наха, оцу дийнахьа бусалба нахаца, бехачу нахаца церан самукъадер долуш. Церан даьхни а ца хилла, чохь юург кечъерг, тӀеюхург керланиг эцар, Ӏийд дийнахь керланиг, цӀениг тӀеюхар суннат ма дуй. Иштта уьш тӀеюхаза, яа ма яа уьш буьсур боцуш. Керла тӀедогӀу чкъор а, чкъор доцуш уьш буьсур боцуш. И Ӏалашо ю цуьнан. Чим-чим хьахор ду вай. صدقة مقدرة عن كل مسلم قبل صلاة العيد الفطر في مصارف معينة. Иза кхунна охчу маттахь даьккхича, билгалдаьккхина сагӀа ду иза, хӀора бусалба стага луш долу Ӏийд ламаз далале мискачу нахана. ШарӀо билгалдаьхна йолу тобанашна, вай хьахор ду и муьлш хӀун тобанаш ю. Иза шарӀангахь закатул-фитр олу цунах, нохчу маттахь аьлча, сахьаш далар эр ду вай. ТӀаккха и сахьаш далар хьукам хӀун ду цуьнан? Со делча, ца делча паргӀато вуй со? Суннат ду техьа, ваджиб ду техьа? حكم زكاة الفطر. زكاة الفطر واجبة، وهذا باتفاق المذاهب الفقهية. Закат фитра сахьаш далар ваджиб ду. Иза Ӏеламнехан тӀехь ваджиб хилар тӀехь, ваджиб бохург ду, фарз бохург ду иза. Ахь ца делча хьо ца волуш бохург ду иза. Иза Ӏеламнехан цу тӀехь барт хилла церан. Дукха Абу Хьанифа тӀехь берш, Малики мазхабехь гӀардаьлла долу мазхаб иштта ду, ШафиӀи мазхабехь дерг, Ахьмади мазхабехь дерг, Зохири мазхабехь берш, кхиберш, Ӏаммату ахӀлил Ӏилм, дукха болу Ӏеламнаха, цара иза ваджиб ду аьлла. ТӀаккха хӀинца الحكمة من مشروعية زكاة الفطر. Вай цхьацца хьахийра вай, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла шарӀ хӀунда дина и закат далар? ХӀун Ӏалашо яра цуьнан? Вай цхьа ши хӀума хьахийра цигахь. Дуьхьа цхьаццанаш кху хьахийна дерш дуьйцур ду вай. طهرة للصائم من اللغو والرفث, вай ма-аллара, марха кхобуш волчу хенахь, цунна цӀано еш. Цу марха кхобучу хенахь эрна дина долу къамелий, цуьнгара яьлла ледарлонаший, уьш царах цӀанло, и цӀанвеш. ТӀаккха طعمة للمساكين, оцу мискачу нахана царна юург хир йолуш, оцу дийнахь уьш, вай ма-аллара, бехачу нахаца царна цара дакъалоцур долуш, церан Ӏийд дийнахь, церан самукъа долуш долу дийнахь. أنها زكاة للبدن, аьлла, дегӀана цӀано ю боху и закат. حيث أبقاه الله تعالى عاما من الأعوام وأنعم عليه بالبقاء, доцца аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шаренга ваьлла-кх, хьан дегӀ шаренга даьккхина-кх цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан дегӀана тӀера Ӏа луш долу сагӀа ду-кх и, АллахӀна хастам беш, шукар деш. ТӀаккха АллахӀа хьуна делла долу ниӀматаш дуй, цунна шукар деш луш дуй. Хьаж дечу хенахь вай цигахь хӀадия ло-кх цигахь. АллахӀа хьуна делла долу и хьаж хьо кхочушдалар, иза цунна хастам беш, цунна шукар деш, хьажа, Ӏумрата оцу бетташкахь хьо кхочушдалар, хьо дина ваьллачу хенахь. Иштта и мархи бутт хьоьга кхочуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьоьга кхабийтина, оцу шеренга хьо ваьлла, оцу Ӏийдинга а ваьлла, оццул дика хӀуманаш ма ду хьуна, мархи баттахь Лайлатул-Къадр буьйса хьуна тӀекхаьчча, марханаш кхобучу хенахь хьуна оцу дийнахь дукха къиношна гечдар хуьлу, дуккха пайданаш, беркатнаш тӀедехкина хьуна, и АллахӀан Ӏазза ва Джалла цун ниӀматаш дуй, цунна шукар деш. АллахӀа ниӀматашна шукар дича уьш кхин а совдогӀу аьлла. لئن شكرتم لأزيدنكم، ولئن شكرتم لأزيدنكم. Ас ша делла долу ниӀматашна шукар дахь, ша уьш ша кхин а дахани а совдохур ду боху. ТӀаккха кхин хӀун ду цунна? حصول الثواب والأجر العظيم بدفعها لمستحقها. Иштта, ахь иза хьакъ долчарна, мискачу нахана дӀадалар хьуна ял ма ю хуьлуш. ШарӀо тӀедиллина долу хӀума ахь кхочушдича хьуна ял ма хуьлу. Важиб дерг делахь а, ما يثاب فاعله، أي أو ما يستحق فاعله الثواب، ويعاقب تاركه، أو يستحق العقاب, аьлла ма вала. Ахь и важиб дерг ду, ахь дича, хьуна ял хуьлуш дерг, хьуна ял хила хьо хьакъ хуьлуш дерг. Ахь и ца дича, хьуна къа хуьлуш дерг, я къа хила хьакъ хуьлуш верг, хуьлуш дерг. Иза хьуна ял хилийтарал Ӏалашо ю цуьнан АллахӀ Ӏазза ва Джалла. أن بها تمام السرور للمسلمين يوم العيد وترفع خلل الصوم. Бусалба ден самукъадалар ду иза, и закат далара нахана. ТӀаккха мархана хуьлуш йолу ледарлонаш кхочуш йо цо аьлла, иштта хьикматаш хьахий цо. ХӀинца على من تجب زكاة الفطر. Хьанна тӀехь ду иза? Хьанна тӀера дала дезаш ду иза? Массарна тӀера дала дезаш ду иза? Мила ву те и важиб шена тӀедужуш верг, и фарз шена тӀедужуш верг? تجب زكاة الفطر على كل مسلم صغير أو كبير، ذكر أو أنثى، حر أو عبد، ونقل الإجماع على ذلك ابن رشد وابن قدامة. Закатул-фитра хӀора бусалба стагана тӀера ду хьуна, жимачунна тӀера, воккхачунна тӀера, боьршачунна тӀера, божаршна тӀера, зударшна тӀера, лайна тӀера, маьрша волчунна тӀера, массарна тӀера луш ду боху иза, закатул-фитр. Царна тӀаьхьа ду иза. Делахь тӀаьхьа боцурш иза хьахор бу вай. ТӀаккха ахь закат лучу хенахь къе верг вац, итт юкъера волу цигара, шен долахь даьхни доцург, къе верг, муӀсир. لا تجب زكاة الفطر على المعسر وقت الوجوب. Хьуна тӀедужуш долу хенахь, и маца тӀедужу дуьйцур ду вай, оцу хенахь таро йоцург вуй, таро йоцург, цунна тӀаьхьа ца хуьлу иза. И таро маца хуьлу, маца ца хуьлу хьахдийр ду вай. Аса тӀе Ӏеламнехан барт хилла, и закат дала таро йоцург, цунна тӀаьхьа ца хилар, и сахьаш ду вай дуьйцурш юха тӀаккха бо. ТӀаккха барам хӀу حد الغنى واليسار الذي تجب به زكاة الفطر. Мел бу техьа барам? Маца олу хьо вехаш хуьлу, хьуна тӀехь закатул-фитр дала деза, сахьаш дала деза. Маца олу хьо къе ву, хьуна тӀехь сахьаш дала, хьуна тӀера сахьаш дала дезаш дац, хьуна тӀехь дац сахьаш далар. Маца олу вай? تجب صدقة الفطر على كل مسلم ملك فاضلا من قوته وقوت من يلزمه ولو لم يملك نصابا. وهذا مذهب جمهور العلماء. Оцу дийнахьа хьайна, ахьа кхаба безаш болу нахана, царна оцу дийнахь тоъал кхача буй, хьоьгахь балахьа, цул совбаьлларг хьо, совдаьлла хьоьгахь даьхни далахьа, и закат дала дезаш ву хьо. Тахана соьх са да волуш цхьа а ма дац, суна, сайн доьзална тахана де дуьйцу оцу дийнахь, Ӏийд дийнахьа, даъал даьхни ду соьга, кхин цхьа капек хӀума яц соьга оцу дийнахь. ТӀаккха дала дезаш вац цо. Жима сов долий сан, тхуна тоъарг хиллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа сов делла-кх соьгахь, жима кӀа делла-кх соьгахь, я дог хуьлийла соьгахь. Цхьа сов даьллачул тӀаьхьа, и сов даьлларг шуна тоъарг аша дуур дерг дита а дитина, ахьа, ахь кхаба безаш берш хьан доьзал хуьлийла иза, дай-наной хуьлийла доккха делахь, кхидерг. Цул сов даьлларг дала дезаш ду-кх. И стаг вехаш стаг ву бохург ду церан, сахьаш дала дезаш верг. ТӀаккха, هل يمنع الدين المؤجل وجوب زكاة الفطر؟ Нагахь санна хьуна тӀехь декхар ду. Амма и декхар тӀекхаьчна дац, дуюн аль-хьалла олу цара, хан тӀекхаьчча хьоьга дӀадоьхуш дерг. И ца дуьйцу вай. Хан тӀекхачаза ю-кх. Декхар дӀадала дезаш ду ахь. Цхьа бутт бисча, бен хан тӀекхочуш яц цунна. Я цхьа ши де дисна, я цхьа де дисна, цхьа кхана бен тӀекхочуш дац, тахана Ӏийд ду. Иштта хан делахь а, и тӀекхаьчча мел доцу, хьоьгара дӀадоьхуш мел доцу, хьан буйнахь, тахана хьайна а, хьан доьзална хьан бакъ кхача бахьа, цо сов даьлла хӀума делахь а, и сов даьлларг закат лур ду ахь. ТӀехь декхар дара аьлла, тӀе а хӀоьттина, и хьан доьхуш хьоьга мел доцу, закат дала дезаш ву. ТӀаккха маьрша хилар. Бехкам буй, лайшна тӀехь дуй, окху ша хӀинца актуальным дац, делахь а, Ӏеламнаха хьахдо-кх иза. يشترط في وجوب زكاة الفطر الحرية، فلا فطرة على رقيق عن نفسه، وهذا باتفاق المذاهب الفقهية. Лай вуй, лай. Цунна шена тӀера дала дезаш дац цунна. ХӀунда аьлча лай карахь хӀума дац. لأن العبد لا يملك олу цара. Лай даьхни хилча, цунна даьхни далахь а, цунна цхьа ма даьхни лай, цунна даьхни цунна эланга доьдуш ду. Амма цунна элан тӀехь ду шен лай тӀера дала закат. هل تجب زكاة الفطر على الأب عن أولاده الصغار؟ Да вуй, цо шен кегий бераш тӀера, шен доьзал тӀера дала дезий цо закат? Сахьаш дала дезий цо? تجب زكاة الفطر على الأب على أولاده الصغار الذين لا أموال لهم. ТӀехь ду хьуна дена шен кегий берашна тӀера закат дала, оцу берашна шайн даьхни дацахь. إذا أمكنه ذلك. Хила там бу оцу доьзална цхьаммо цхьа елла даьхни ду-кх цара. Нен дас делла, ден дас делла. Церан даьхни далахь а, тӀаккха дена тӀехь дац шен доьзал тӀера закат дала. Церан даьхни тӀера лур ду тӀаккха закат. Амма церан даьхни дац, дас шен доьзал тӀера цунна дала дезаш ву иза. ХӀинца хаттарш до, дас дала дезий, нанас дала мегий, кхечара дала мегий, тӀера долий, ца долий боху. ТӀехь дала дезаш верг да ву. Амма кхечо делча тӀера долий, долу. ТӀаккха ялхолгӀаниг. هل تجب زكاة الفطر على السيد عن رقيقه؟ Вай хьахийра. يجب على السيد أداء زكاة الفطر عن رقيقه من العبيد والإماء، إذا أمكنه ذلك. Шен таро елахь, эла вуй цо, шен лайш тӀера закат цо дала дезаш ду. Шен цунна тӀе дала далахь, дала дезаш ду цо. Иза Ӏеламнех сацам хилла хаттар буй. Хаттар ду иза Ӏеламнех. إخراج صدقة الفطر عن الزوجة. Зудчунна тӀера закат дала дезий? Майрачунна тӀехь дуй шен зудчунна тӀера закат далар? Закатул сахьаш далар. Ӏеламнех къовсам болуш хаттар ду хӀара, делахь а, дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг ва дала дезаш ву иза, шен зудчунна тӀера закат дала дезаш ву иза. Цхьаболчара дала ца деза аьлла дехкан дуккха, муьшта мазхаб ду. Дуккха хьалха дӀабаханчу Ӏеламнаха, цул тӀаьхьа баьхкинчу аьлла. Делахь дика чӀогӀа дерг, дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг, стага шен зудчунна тӀера закат дала дезаш ву. هل تجب زكاة الفطر عن الجنين؟ Зуда доьзалхочух ю. Цунна кийрахь долу беран тӀера дала дезий закат? Хаттарш ду цхьаболчара. И дуьнен чу даьлла мел дац, цунна тӀера закат дала дезаш дац. لا تجب. Иза цу тӀехь диъ мазхабехь барт хилла дала дезаш ца хилар тӀехь. ХӀинца وقت زكاة الفطر. И сахьаш маца дала дезаш ду, маца тӀедужуш, маца хуьлу и ваджиб? Ӏеламнех къовсам бу, ши къовл ду церан. Цхьаболчара хӀун боху, тахана марнашца тӀаьххьара марха дуй вай? МаьркӀажа ламаз ма хиллехь, кхана Ӏуьйранна Ӏийд ду-кх вай хила дезаш. Тахана 30-й марха хуьлийла, 29-й вайн бутт-гинахь. Мархаш хьал ма дуьзинехь кхана Ӏуьйранна Ӏийд ду-кх вай. Тахана маьркӀажа ламаз ма хиллехь аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏийд ламаз хан хила яьлла, и церан хан кӀезго ю. Кхана Ӏийд ламаз, Ӏуьйра ламаз до яхь, тӀаккха Ӏийд ламаз дали цуьйкъахь аьлла цхьаболчара. Шин декъе декъаделла цигахь. Делахь волехь дерг, сих тӀаьхьа ца дисита, хӀунда аьлча хан кӀезиг ма ю, волехь дерг, оцу маьркӀажа ламаз ма хиллехьа, оцу хенахь дуьйна дӀадала волавелча волехь дерг ду. Цхьа де хьалха, ши де хьалха делча, мегаш ду. ШафиӀи мазхӀабехь кхин хьалха делча а мегаш ду цара. Делахь, тӀаьхьа висина йиш йолуш вац кхо Ӏийд ламаз даллалц. ХӀинца хьадогӀур ду иза. Суннат маца ду? Муха дӀалуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? وقت المسنون لإخراج زكاة الفطر هو قبل الخروج إلى الصلاة. Ӏийд ламазе ша аравалале далара суннатехь иштта деана ду. Цу хенахь жима хилла, маьждигаш, тхан юьртахь шахьар чу Ӏаш дӀадала хьанна хӀу дала деза, хууш хилла иза, бераша кегий долчу хенахь. Дас билгал дохий, хьенех кегий дӀавола, хьенех кегий дӀавола аьлла, юьртахь билгал нах хуьлура, бераш доддой дӀахьора уьш. Иштта дӀадалар, иза суннатехь дерг ду, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀакхача. Амма хьо тӀаьхьа висар ву аьлла хеташ валахь, дӀакхочур дац аьлла хеташ, тахана меттигаш гена ялахь, тӀаккха маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа дуьйна дӀадала волавала, дӀаволалур ву хьо. ТӀаккха таӀжилу закат, хьалха дӀадала мега аьлча вай дийцира иза, закат Ӏан вакътиха, цхьа де хьалха, ши де хьалха делча, мегаш ду аьлла. Ахир вакъти закатил фитр, тӀаьххьара хан мел ю, сахьаш, тӀаьххьара хан мел ю. Мел хан кхаччалц дала йиш ю. Цул и хан дӀаяьллачул тӀаьхьа хьан закат кхочуш хуьлуш дац, сагӀа хуьлуш ду хьайн. Сахьаш ца хуьлу хьан цунах. СагӀа хуьлу хьан цунах. Ӏелам наха шина декъе бекъабелла. Дуьххьара къовл хӀун боху? آخر وقت زكاة الفطر الذي يحرم تأخيره عنه وهو غروب شمس يوم عيد الفطر. وهذا مذهب جمهور الفقهاء. Цара боху, тахана Ӏийд дуй? Ӏийд ламаз хан хили? Ӏийд дуй? Оцу Ӏийд дийнахьа маьркӀажа хан хилли, дӀадала дезаш ду. Цул тӀаьхьа дӀаделча, хьан иза закат, хьан сахьаш ца хуьлу иза, иза сагӀа хуьлу аьлла. Дукхахболчара иштта аьлла, бохура жайна яздинчара. ШолгӀаниг, тӀаьххьара цунна хана, أن آخر وقت زكاة الفطر هو صلاة العيد, аьлла, Ӏийд ламаз дала. Ӏийд ламаз аьлла цхьаболчара. Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа деллиг сагӀа хуьлуш ду, цундела Ӏийд ламаз дале дала деза боху цара. Цундела иштта Ӏелам наха къовсам болчу меттехь сихо ян еза. Маьрша дерг хӀун ду? Маьрша дерг Ӏийд ламаз далле и дӀадалар. Хьо жима тӀаьхьа вуьйсур ву аьлла, хьо шек валахь, хьо кхоьруш валахьа, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа буьйсанна дуьйна дӀадала волар. Иза гӀолехь дерг ду. Амма кхуьур ву аьлла хетахь, тӀаккха суннатехь дерг Ӏийд ламаз вахале Ӏуьйранна, хьан билгалдаьхна, и хьалхе дуьйна кечам бина, буьйсанна охьа а дехкина, кхоччуш суннат кхочушдалуш Ӏуьйранна кийча ду хьан уьш. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз бен доьзал балахь, хьан дӀададда, хьан дадда, цаьрга дӀа а довдайтина, хьайн Ӏийд ламазе дӀагӀур ву. ТӀаккха декъалой закат тӀаьхьа дисна кхахь, маьркӀажа хан хилла кхахь, я Ӏуьйра ламаз хилла кхахь, наб кхаьчна хьуна, цхьа хилла хьуна, тайп-тайпана хуьлу хьолаш. ТӀаккха декъа мега иза, декъаш дала мега иза. من لم يخرج صدقة الفطر أخرجها قضاء. Иза дукхахболчу Ӏелам наха декъаш дала дӀалур ду цо аьлла. ТӀаккха хӀинца вай дуьйцур ду, ما يخرج من زكاة الفطر. Закат сахьаш лучунна луш долу даьхни хӀун даьхни ду иза? Муьлха-муьлха хӀума дала мегий? تخرج زكاة الفطر من قوت البلد، وهو مذهب المالكية في الجملة، والشافعية، ورواية عن أحمد، وهو مذهب أكثر العلماء. Доцца аьлча, дукхахьолехь аца хьо Ӏаш волу махкахь бууш болу кхача бац и локъахь. Ӏарбоша юкъахь цара дукхахьо цара дуга леладо, яа юуш, яа муьлш цара дуга леладо цара. Вай, дукхахьолехь ден маьам хуьлу, галнаш, кхидерг, кхидерг. Цундела кӀалвар хьалха, оцу кӀанах дам доккхура. ХӀинца кӀанах дамаш ца доху, хӀинца дам делча гӀолехь хила там бу. Бусалбачу нахана, мискачу нахана, дукха пайдехь дерг. Я хӀинца дамаш умнаш ца кегахь, хӀинца ша молча заказ ма йо, хӀинца дукха, хӀинца кеттахь иштта яамаш еш дукхахьолехь, цӀахь Ӏаш болчарна дика хӀора дуй. Иштта хийцаделлехьа, Кийча яа гречка хуьлийла иза, гарзнаш хуьлийла иза, я а дац. Хьан кхин а дика лууш ву, жирг дала мега, жирга дала мега. Хьо иштта хьан таронаш ялахь. Кийча мантиш дала мега, кечйина, морзилчу дӀаяхкина мега, иза мега. Иза гӀолехь, амма тӀаьхьа дерг да, тӀаьхьа дерг цара кхача бан йиш йолу хӀума дуй, ялта делчахьана ваьлла хьо. Гречка хуьлийла иза, дама хуьлийла иза, дуг хуьлийла иза, тамар, хурмаш хуьлийла иза, махкахь дукха юуш йолу. Яа ма ю иза, иза ло ахь. ТӀаккха, цуьнан барам хӀун бу аьлча? Барам хӀун бу аьлча, соӀун мин тӀаам. Цхьа сахь, цхьа сахь мел ду? Цхьа сахь аьлча, йиъ муд ю-кх хӀара, юккъера стаг вуй, онда стаг вац, я гӀийла жиманиг вац иза, юккъера барамехь болу нах буй, цара шен цкъа куьг, цо куьйгаш чу а дахана, цо хьалаэцна долу, цунна цхьа муд олу. Сахьа йиъ муд хуьлу. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ. Хуьлу иза. ТӀаккха киланашкахь билгалдо иза Ӏеламнаха, 2 кила 4 стагам, 2 кила ах кила, цундела, амма ца кхоьруш хьайн 3 кила хьаелчахь паргӀат хир ву хьо. 3 кила хӀора стагана тӀера 3 кила дӀалур ю ахь. Иза гӀолехь дерг ду, и маьрша дерг ду. ТӀаккха ахча дала мегий? Закат лучу хенахь ахча дала мегий аьлча, дукхах болу Ӏеламнаха ахча дала ца мега аьлла. Дукхах болу Ӏеламнаха ахча дала ца мега аьлла, яам яла еза аьлла. Иштта ахча цу хенахь доцуш а ца хилла бацара пайхамар заманчохь кхидерг а. Дукхах болу Ӏеламнаха хьаэцарг маьрша ду, амма хьочу меттехь иза, и ялтанаш цхьана агӀор цхьа, хьан аьтту ца белла-кх, хьан ялта эца кхидерг, кхидерг, кхидерг. Эцу меттехь закат ахча дала мега аьлча, и мега аьллачеран, цара тӀетовжийла ю. Цигахь баккхий Ӏеламнах бу, дукха маьрша дерг хьо дезаш валахьа, дан ялта ло хьуна, ахь ала там бу-кх. ДӀо цхьацца меттигашкахь, мискаш нах бу, кхин бу, царна йолчу дӀакхачийна хала ду. Ахча дӀадохьийта, ахча дӀадахьийта, кхин векал ву-кх ахь. Я, цо, я векал ву, цо ялта оьцу дӀало-кх иза. И бохург ду цигахь лууш дерг. Ахча дӀа ма дахьийта йиш ло вега. Амма векал ву ахь стаг, цо цунах даьхни ялта эцна, ялта дӀалур долуш. Иза маьрша дерг ду хьуна. ХӀунда аьлча кхочуш хуьлий, ца хуьлий бохуш хьадахьаш ма дай иза. ТӀаккха маьрша дерг хьаэцар гӀолехь ду хьуна. ХӀинца хьан догӀу хьан дала деза? Закатул-фитр хьан догӀу? Важа закат луш болу бархӀ категори дарий? Мискан нах, гӀийла нах, декхарш охьатаьӀна верг, ва, Делан новкъахь верг. Иштта цхьаболуш бархӀ бу-кх: للفقراء والمساكين والمهاجرين. Оцу бархӀ, шарӀо билгалбаьккхина бархӀ буй, оцарна закат догӀуш болу нах. Царна догӀу аьлла дукхах болу Ӏеламнаха. Цхьаболчара, хӀан, цигахь мискан нахий, гӀийла нахий бу цигахь буьйцург аьлла цхьаболчара. Муха делахь а, мискачу нахана, делча, дӀакхочий, массара кхочу боху. Мискачу нахана, гӀийлачу нахана, хьан оран шен юьртахь дика, дика ма дойзий, иза Ӏаш зуда елахь, бобераш делахь, ва кхин вала кхин цхьа тӀедогӀуш рицкъ, даьхни рицкъ долуш гӀийла стаг валахь, царна лур ду цо. Иштта чохь волуш, йийсарехь берш бац уьш, царна церан болх некъ хӀума яц, церан доьзалш цхьа хӀума буй, царна, церан доьзалшна, чохь болчарна царна яа ма яхьийтина, иштта, оцу меттехь, царна догӀу иза. Оцу тӀехь вай, сахьчахь лаьцна хӀума вай чекхдела. ХӀинца жима хаттаршна жоьпаш делла, эфира дӀаязйор ю вай. Къаьсттина оцу сахьчахь делла, по теме ду хаттарш дац. Уьш, хьалхадехча гӀолехь ду. Валлаху таӀала аӀлам. Лаггахь шет хилча, хьала а яьккхина, дӀакхосса езаш юй боху, и цигахь даима хуьлуш ю боху, багахь хилча-м, дӀакхуссур ша боху даима. Иза хьалаелла, цу хаттаран муха ду? Иза хьалайолий цхьа агӀор? ТӀаьхьа хьала а яьккхина, дӀакхосса тӀаьхьа дуй суна боху цо. Дала хаттар, и хьалаелла мел йоцу, хӀунда тӀаьхьа тӀедиллина хӀума а дац. И цхьана агӀор хьалаеллий, тӀаьхьа дӀакхосса езаш ю иза. И хьалаяккха гӀерташ валуьйш вац, хьан пахӀалт хьайн къурд а деш, хьан туьйнаш къурд а деш, Ӏайш йолуш ву хьо. Амма цхьана агӀор иза хьалаелла-кх, хьалаелча юха чу гӀерта йиш яц-кх хьан иза. Кхетарий, юха а тӀаккха олу. Иза ша-ша хьалаеллий иза, чу гӀерта йиш яц, дӀакхосса еза хьайн. Амма хьалаеллалца къурдаш деш хьан пахӀалт Ӏалаш йолуш ву хьо. Доцца аьлча, хьуна тӀехь дац-кх иза хьала а яьккхина, и дӀакхийса гӀерташ валла, хьуна тӀехь дац-кх. Къурдаш пахӀалт къурд байш йолуш ву хьо, къурд бича, хьалаелла мел йоцу, и чу яхча а хьуна цунах хилла иза цхьа а зен дац. Иза къамкъарг ю, цул араеллачул тӀаьхьа тӀаккха чу гӀерта йиш яц хьан иза. Валлаху таӀала аӀлам. Сахьаш луш хӀора адамегара пурба даккха деза боху. Пурба даккха деза аьлла хӀума дац, даьккхича дезаш ду аьлла, важиб ду аьлла хӀума дац иза. Стагана шена тӀера далле хаийта. Хьалха хӀунда деш хилла хьа бераша а кхин хьайн тӀера даккха пурба ло аьлча, хьалха вай баккхийчу наха иза шена хууш долу хӀума, царна цхьа цӀена леладан гӀиртина иза. ХӀинца вай муха ду, суна тӀаьхьа хӀара дичахь ваьллий со, суна тӀаьхьа дуй иза, со динчахь ваьлла, иштта ца хилла церан. Церан Ӏилма кӀезиг хилла, тӀаккха баккхийчу наха шайн маьждиге бахча, шайн цигахь хӀара а дар, хӀара а дар, хӀара а дар, хӀара а ду аьлча, царна фарз дегий, суннат дегий, дезаш дегий царна дукхахьолахь хууш ма ца хилла баккхийчу наха. Цундела цара чӀогӀа лардеш хилла иза. Цунна дезаш долу хӀума а цара фарз долуш санна лелош хилла. Вай санна атта лелош ца хилла дин. Цундела уккхул халчу хенахь цара иза хьа а деана вайга. Цундела хьалха хилла болу дешна нах хуьлийла, хьалха хилла болу баккхий нах, дика нах, церан лерам ца беш верг, иза доккха гӀалат ду. Цо ша шен лерам ца бо, цо шен историн лерам ца бо, иштта мегар дац. Цундела фарз дуй аьлча, пурба даьккхича бен дала ца мегаш аьлла ца боху цара иза, дезаш ду боху цара, хӀунда аьлча стагана хаийта шен тӀера даьккхиний, жималахь шен тӀе закат даьккхиний, хьалха жима кегий долчу хенахь хьакхойкхича шен тӀе даьккхича, боккъал ша цхьа доккха хӀума шен тӀера дина моьттуш хиларх кегий нах, самукъадоларх бераший. Иштта хьакхойкхий, доккха зуда елахь, кхин елахь, цунна хаийтархьама хьажал, хьуна тӀе даьккхиний, цунна хаийтархьама ду иза. Вукхунна, вукхунна, вукхунна. Важиб дуй аьлча, важиб ду ца боху Ӏеламнаха, хӀунда аьлча цара и пурба даккхар важиб далахьара, жайнаш чу хьахдийр дара цара иза. Дезаш ду аьлла, юстахьаб. Валлаху таӀала аӀлам. Ша аренца ву боху, цӀера мискаш ца ган, дӀакхачаде аьлла, ахча перевод ян мегий боху. Ша аренца ву? ХӀаъ, мегар ду, перевод векал веш ву-кх ахь. Цунна мискаш ца ган, ахь дӀакхачадо, ахь муха али, хӀара ас дӀадохьуьйту, кхунна ялта эца, ялта лолахь цунна аьлча, гӀолехь дерг дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг. Ахча дӀало а ца волуш. Цигахь яам дӀакхача, цигахь халчу меттехь, тӀаккха цигахь ахча а лур ду. Аллаху таӀала аӀлам. ДӀавижале Мулк сура дешаро каш чохь хуьлуш долу Ӏазапах кӀелхьарвоккху боху. Деана, со деана, со хьокъехь деана хьадис ду. Делахь Ӏамал ян мегаш хьадис ду иза. ГӀийла дуй, дац яра Ӏеламнаха къовсам болуш хӀума ду иза. Делахь иштта аьлча, Фадоил аӀмалашкахь, цхьа таргӀиб ва тархӀиб, цхьа диканиг Ӏамал, дика Ӏамал тӀетоьттуш долу, делахь, я вочунна ларвеш долчу меттехь цигахь хьадис гӀийла делахь, Ӏамал еш ду дукха тӀех гӀийла ца хилчахьана, мавдуӀ ца хилчахьана, выдуманный. Я даӀиф жиддан ла янжабир олу ца мер дукха чӀогӀа гӀийла ду, и хӀуъа дича, ла яртакъи, хьал ца долу иза дика долчуьнга. Иштта чӀогӀа, иштта хӀума а ца до цара, иза гӀийла дуй билгалдий олу Ӏеламнаха. Амма иштта делчу меттехь, амма къаьстина цу хьокъехь деана долу хьадисий, Кахф хьокъехь деана долу хьадисий, уьш ша Ӏамал ян мегаш хьадис ду, хьадис ду, цаьрца Ӏамал ян мегар ду. Валлаху таӀала аӀлам. ТахӀаджуд ламаз хуьлу и я кхидолу суннат ламазехь, сужудехь нохчийн маттахь доӀа дан мегий боху, и даран кеп муха хила еза боху? Суннат ламаз тӀехь Ӏеламнаха муьлхачу маттахь шен маттахь доӀа дан мегаш ду аьлла. Хьан сужуде вахча хуьлийла иза. ДоӀа деш йолу хенаш, меттигаш ю цу юкъахь. Раббигъфирли олуш шин ташаххуд юкъахь, шин сужуд юкъахь вахиъча хуьлийла иза. ДӀогара суннат ламаз тӀехьа хьайн маттахь доӀа дан мега. Амма фарз ламаз тӀехьа Ӏарбо маттахь бен ма де, пайхамаргара деана долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀанаш дац, уьш Ӏама а дай. Фарз ламаз тӀехь. Суннат тӀехь мегар ду. Делахь, и суннат тӀехьа цхьа сужуде вахачу хенахь, цхьана сужудехь дукха доӀанаш деш вукхунна кӀезиг иштта а ма де, олу Ӏеламнаха, массо а сужуд цхьатерра барамехь хилийта хьай. Тетхьаш деш ву, хӀора сужудехь доӀанаш дан йиш ю хьан. Я тахӀажжуд деш, хӀора сужудехь хьайн билгалдаьккхина цхьа доӀа хир ду хьан, цхьана сужуд вахча ялсамани йоьхур ю хьан, жожагӀатех ларвар доьхур ду хьан, вукхунна и доьхур ду хьан. ХӀолехь дерг пайхамаргара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь деана долу доӀанаш, доӀа да, Ӏама да аьтту бац, аша деша деши, аса доӀанаш тӀехь пайхамарца доьхуш хилла хӀуманаш дац, и хьайн маттахь дехар, иза гӀолехь ду. Валлаху таӀала аӀлам. ХӀунда аьлча, «Утиту жавамиӀал калим», аьлла цо. Шен дешнаш делла, шаьш кӀезга долуш, маьӀнаш дуккха чу а лоцуш. «Раббана атина фид-дунья хьасана, ва фил-ахирати хьасана, ва къина Ӏазабан». Я АллахӀ, дуьнен чохь мел долу дика доьху ас хьоьга, эхартахь мел долу дика доьху ас хьоьга, цӀар Ӏазапехь кӀелхьарваккхар доьху ас. Ша долу дика чу ло, дуьнен чохь, эхартахь мел долу дика хьо, хьуна дала а делча, Ӏазапехь, жожагӀатехь кӀелхьарваьккхича. Ша дика чу ма лоцу цо. И санна долу доӀанаш долу дела. Валлаху таӀала аӀлам. Масала, Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу суннат ламаз ша де ца ларавина боху жамаӀате кхиа бахьана долуш. ТӀаккха и ша жамаӀатца и ламаз дина ваьлча, тӀедан мегаш дуй ша и суннат? ТӀедан мегаш ду, дина мегаш бу асхьабаш. Пайхамарна хьалха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьана сахьабичо дина-кх иштта. Пайхамарца аьлла, Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат бен ма дац аьлча, ша хьалхара суннат ца динера ша аьлла цо. Ткъа пайхамарца вист ца хилча, ӀатӀийна мукъарло дина олу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Икърар олу цунах. Цо магийтинарг ду иза. Суннат ду, цо аьлларг ду, цо динарг ду, цо магадинарг ду. Магийтинарг ду. Мегаш ду. ТӀаккха цхьаболчу Ӏеламнаха, цхьаболчара аьлла иза, малх хьалабаллалц собар де, цул тӀаьхьа дича гӀолехь ду аьлла, иштта цхьаболчара иштта аьлла иза. Делахь сразу дича галдала ма дац, валлаху аӀлам. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.